Casam le dabbartik taamasilta makaadoy walal gudgudcim bisseh tanimi caddawtem. Qafarak manqafara timah televizhinik neekita tagiti tamasi kaddali tobukoy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Siini kadcukuy abbuk zugtenin daaguk Mascasay daagul silleh tanimi Ahmad Adamay cimbo daagu fanay gaceyyom. Le dabbartik taamasilta makaadoy walal gudgudcim bisseh tanimi caddawsen. Le dabbartikiy taamasilta makaadoy baadok wakti caalatke le dabbartikiy taamah abnissol walalakay fooca fanahay takkuwaytah tanih tana taamalay afkan daffeeseloonu adcukuy cambalsintah tanimey le dabbartik kutbeh budak yewce hinih yana oyti yascasem. Qafaraka Disnena Korporeshiniy dubti dacaralay weece cawwalay lagufak sugtih tanih tan bucure baadooday ummattah mecay fafellet cuwaytah tanih tan gurral bicisak geytimaanah yinenime caddawsen. Addafuku tamin Xabibak abbenno. Qafaraka Disnena Korporeshiniy dubti dacaralay weece cawwalay lagufak sugtih tanih tan bucure baadooday ummattahay mece ay fafellet cuwaytah tanih tan gurral bicisak geytimaanah yinenime caddawsen. Qafaraka Disnena Korporeshinkey xiggele sacana yinana gifta macarcum maddaagacah biinena daffakotel iyyaamihi warrayteh tanih tan uddoor haddatay sugteh tanih tan tacbitteh tamissosakay adisekuy migac korsak dhabbahnan badhaabarsele milaagi taamumi gersitteh tanimkem awsera suuke fantera soluy carbi sugehnan uddoor haddatay sulteh sugteh tanih tan taamumi cusba dacimmisakay dubte dacaralay nammal fiike 400 hektar taakeh tanih tan bucure baadooday ummattahay mece ay fafellet cuwaytah tanih tan gurral bicisak geytimaanah yinenime warsem. Cusba milaagu gamadala, cusbannal mannal abiru missosnan faddintah hinih, sugeh hinih, mangu hinih tacbitte kusaacisaka, maca teeti abnan faddintah, manna teet missosnan faddintah, anami kusaac uktuma abaka, teeti yaana beenimi naharsi caddoh taama abnimi, teeti yaana beeni hinna hinih wacdi, Cafar leet taamumi enterprise ik sugte is teetik migacay, Cafar Construction Corporation hinnama Qafaraka Disnena Corporationi. Caddolu fayyatehi inki dowlat caddolu iti Qafaraka dowlati caddolu inki toh tanih tan missoyna kinni missabbataha teet fayyahaana teet yaana beenimi caddolu rakaakay miraacini. Mango hinihan macalaka habaka teet fayyahaanami taamami tekkehaanama. Dubte gaasurrili wo mango tanih tan machinery macnah nibirolu mango duruh raakteh tan maashino kinni missabbata. Kaadu maashino addagana tani missabbataha. Kirah beenah hinih maashino mango taama dacim business sugnem. Gaasurri taama. Gaasurri taama kaddannaba macnah. Cunda buuri kila gaasurri takke sideeca awdah taama. Sideeca awdal takke tanih taamaya. Bucuret taama macnah. Towacdi nammal fi 400 hektaari hinnah tanih tan baado. Illa bucuren dacana hinihan baadoyu bicsaanah macnah. Dike ponditte macnaha bush clearing hagantaha inki ho nammal fik 400 to taama tikkatihi ummattah ay fafellet hinihan dictah tanih tan. Innal karazakak tikkatihi takke tanih tan taama yaanamay. Tonnahay millem magaalalay ummattay saytulleh ay faafay geytuhu yabak geytimaanah yinene taamay boolukuy laxtan gaba gufteh tanimi gifta macarcum maday caddoysem. Mille projekti tonnaha, tabanke konarsi projekti, tabanke konarsi projekti nahiya wacdi, mangom magaala haddalakke hinihan projekt kinni missabbitihi, wo magaala master plan ta magaala ko ayta missabbataha, wo mellayin macnah hinna magaala haddala banah hinihan masmar dagittet daganah hinihan wacdi nanet booda hinihan tacbiyani carik, caril yamaate, hinnama barandal yamaate, wo maritte taake, ni angaarawi caagidaadi, wo nanu contractor caddonnani, client caddol manana missabbitihi, wo calli afdigen dece hinihan client yamaate, a project lemi masno komishini decistak sugeh, awak le ministry macnahay. Federal ak wo mari yamaate ti abah gide, waqtinik beeq sugtehi numma. Illa cabo calli cinin faddintah anamay. A project kaadu total away 60 percent maade anamay. 60 reservoir waka, namma sideeca reservoir lehi, mango taamak mango gaba beetan kaa kinni missabbiti. Mella pipe te macnaha supply ke reservoir wa taama waqti beeke beetakkemi. Reservoir wa mece caddolu haggedda. Supplier hinnama daamintan faddintan tan aalootaya, daamintan faddintan masmar HDP takku, DCI pipe te takku, wonnon hatanimiki mangom ka kobteh geytintah anamay. Qafaraka Disnena Korporeshinikiy leeke kalcata daayirektoreeti daayirekter yaniyan Injineer Sacid Cali isle kabok iyyaamihi dubteeke millem magaalalay takke tanih tan taamumi gaba kaltuwaytah tanih tan wacdi ummattay assakatleh tanih tan ay faafay geytuwaytah tanimi baddacisem. Ayyuh daddeqsitah tanitan maqe mabittoh eglay fantira sukuwwat daqarke golinat daqaralay barteenit hey badabadsale qokolittetay aben. Addafoko Cusman Maxamed kabbeno. Ayyuh daddeqsitah tan maqe mabittoh eglay fantira sukuwwake golinat daqortih barteenit hey bukaatuke kaloma qokoluy aben. Ayyuh daddeqsitah tan maqe mabittoh eglay fantira sukuwwake golinat daqortih barteenit hey bukaatuy kalomake kuqaasike sanitizer wa qokolabteh tanimi tamiddigem. Tama qokolbaheh yan ayyudah eglakay sissik qokolih koobahiseh yanihan gifta Selemun Tesfaye iyyemi hey fantira sulquwaxat qarkakisah butta fakta xarbik gaddamahay taqabiyofeh yan barteenit barittok raaqama kabeenih yanin qokol kinnih taninke foox affanahay kalah tan darih fagadakay tabisle qokolabelonumuy yesqessem. Qiggilak tama qokol elle tabseenih yanin uwwat daqarakay barittok kutbeh budassaqalah yanihan gifta Alxamdu Sicid iyyemi hey ayyudah eglay taqabiyofeh yan barteeniti barittok raaqamak sissik qokol keene habteh taninke ah agdumay uwwat daqaral dufteh yan ayyuntah maali qokolabteh sugteh tanimi yesqessem. Ayyuda maqe mabto diri, maqe mabto egla, Qafaraka kayih doolataka baritto biiron naxxattimaka, urruhu dafaatiri, iskirbittoy, faddimah yanihan uwwaytitte keenih akke dayyosahaytihi neltimetimihi kulsale gadda keenih gaqsah iyyanamay. Dubu kasaakuna ne qoklaanam hinna, aha kafanne habtih tan qokolle. 2021 namma yakke maraha maali qokol ne habti. Daylo baritto barsan daqewah yanihan gabadagoytitihi ne habtih yan qokol yanih yameedege. Uwwat daqarala bartah yanihan cundaanayti kaddamman gomisabala 4000 dagah yanurri baritto bagulgaytima. Usun baahan duyye wowrunkih deqitam akke waytamisabala. Foox affanah ne xataanam xatelonumlu kaadu kiballinoh iyyanamay. Qiggilak tama qokol elle tabseenih yanin golinat daqarak barittok kutbeh budassaqalah yanihan gifta Jamal Roble iyyemi hey ayyudah eglay faddima saaqatal ken gufak keene habteh tan qokoluh gadda keenih gaqsah yanimi yesqessem. Ayyuda xato ne habtemi mango xatotta ne habte. Iniki dafaatirik luk suginemi, dafaatirik luk ma suginnonuy, urrukuy umannah sugeeni sabbitihi, qimmok 7,000 dafaatirik ne xeeni. 29 timirti beet lino, wo 29 timirti beetakka, inki fididissa inehi tiya habneh iyyanama, iskirbittokuy 10000 ne xeeni, wonna mango xaagiduwakay ne xeeni, ne xateeni. Abbawurrak, 310 yakkeni abbawurraka digaaf abeeni. 2600 takke abbawurrakay digaaf abeenihi, duyye xeenihi. Ne abeenim qokoluku kaddam gadda gaqisnah iyyanama. Itiyopiyal geytintah tanitan British Embassykey binaadamino qokolukuy fayyole miraaxiney TPLF qarkakisah wararatay kiblattira suk duufumeh inih yan ayyuntat gufuney aben. Addafagotu Maxamed Ulisa kabbeno. British Embassy Addis Ababal geytimtah tan iyyakay banaadamino qokolih eddakay fayya le miraaxiney junta qarkakisah buttay Cafar ummattal fakteh tan xarbik gaddamahay le dabqek dufumeh yan ayyuntah faddimah yan qokol aboonuhuy gufneke wagitah yan dagaralluhuy walalay gadisen. Junta qarkakisah buttay kilbatti rasul fakteh tan xarbik gaddamahay le dabqek dufumakay elle sugah fanteenal geytimtah tan ayyunti eddaadehey faddimah yan banaadamino qokol aboonuhuy rakakekay Naharsis Alxajji Awwal Carbay Itiyopiyalay geytimah yanay Ingiliz ambaasaddar ellihey abeh yan walalak ugtuma abakay British Embassy xaagid wagitah yan dagaray Cafar rakake affanah ruubakay xaagidiy elle yanih yaninnay wagiteenik lakalay faddimah yan qokol aboonuhuy abeenih yanin walalak ugtuma abakay gufno abtuhuy temeeteh tan ergay kinnih tanimiy timiddige. Tama ergay Samarakay Sultan Cali Mirax xanfadeh tayyarah booday gufeenih yanin wakay rakakekay fayya le miraaxiney garayyo keeni habeek lakalay qarkakisah buttay Cafar ummattalay fakteh tan xarbik gaddamahay banaadaminoy cidaddoke ayyuntahay ayfaafay xayok sugteh tan fanteenani buubaanamke gabaqsah tan ummattalay xarbi fakakay le dabqekey dufuusakay katayseenih yanin taqabitte ta wagittamalay rakakekay wagita dagarke rasi kasleke diini abbobtey baar le addafakootuy keenih abeenik lakalay walalay elle gadsoonuy dhiqen. Ta addafakootuk lakalay qarkakisah buttay fakteh tan xarbik gaddamahay kilbatti rasukuy dufumteh tan ummattayay korid daqarakay guyax Awdalay elle sugah fanteenal geytimtah tan iyyatay gufne abakay dufumeh yan ayyuntahay doolatay sinni duddalay abak geytimah yan cokol itteetaake ayyunti urik inni wayaay faxah yana cokol itteeta wagitta malaay duffumeh yana ayyuntataay gufni abeenih yaninimke duffumeh yana ayyunti carkakis habbuttaay keenil faktehtan xarbik geddaamahaay keenit booddehtan tacab itteetaake awayyuh udduruy keenih abak geytimaanah yanin cokol itteeta wagitta malaay ayyuntalluh walalaay gedsen. Ta ergaay gufni kahabtu diceteemik sabab waksiisakaay addafako tabeh yanaay Cafarakaay daddos eglak naharsiisa Cali Gifta Nuraddiin Saddiiqiy junta carkakis habbuttaay Cafarakaake yalaay cusbaddahaay Kilbatti Rasul faktehtan xarbik geddaamahaay le dabcik duffumeh yana ayyuntahaay faddimah yana cokol aboonuhuy British Embassy ke banaadamino cokoluy abtahtan eglaalillihi walal gedsisak geytimaanah yaninimke British Embassy likuy rakakakaay naharsiisa Alxajji Awwal Carbaay abeh yan walalak ugtuma abakaay faddimah yana cokol aboonuhuy tekkehtan gufney kinnihtanimi yescesse. Addis Ababa British ambassador wannah Ingiliz ambassador luku masakadali sacala Xajji Awwal Carba abeh yan daffeenak ugtaka nukkuceehnen hina nafkanaay akken nelluktenim waya Ingiliz embassy ki xatuh eddah sacala hiniyan toobokoytaay kimal abnehnen hina walalaya sacal ambassador atun goro abeh walala xatu faddinta, xatu dubuk faddinta, muhinne ummatine gudufte, yani xaalatu maani haddatnani missabbataha, kulli caalamih marinel soola yadxuku Ingiliz sula kabeni hina walala kugutaknemetehi, ummatak dhaagabe, sayyo yaabise, labah yaabise, intihi suh yubile missabbataha, wo isi doolat fanaha, tanih tani warsele yani mablalinoh, kaadu Ingilizik nasma ducdine maxaay, wo Ingiliziki DFID yani hini hammari, mangom humanitarian UN agency edde taamitta tahi tallaqconkihi usun yaxeenimi. Woh gutaka afkanakteena kaadu yaxeeni gidinna nummataay akkil yammara dubuk hinne ummatniki kullikil tabanki Afara yani dufi gasoosaltanimi sinam noobbem toommatinkihi yani maaciddenik faddaah, yaacbeenin faddaah, yakmeenin faddaahaay to issabbataha, amrat manaadiyaya hakkalah kaadu badhaabadsili imbaasiisaake mece mabtuh eglaalit gufennu yani mablalinoh woh hakaabnaamak sababa ummat eddenik tanihtan xaalata. Cebi masoolinnaay, junta gabaaka, yani, macarri rusastu geynna wacdi nummat fanah taagure, woh dubuk hinnay duuf sinan beytaa missabbataha, ummata dufa hinih yammari, saacatal faddintah tani makah giyannaha, kulli maray maadanan fadan hin maadanami programak tiyakteenaay, asaaka keli anumuk camballahnan immaxaay, yaduure hinih wacdi, iskeys xeela maralluk yabbeyhi, ummat eddenin keenih warissiy, eddenan xaalat, yani, caddos heehi, xatu aka hossaninna, yani, hadaf nekiy. Kalah kaadu kuy rakakekaay Cawwalayla Kalaluke maaciddihi kibaarisu tadderah kutbeh budhaay carkakis habbuttaay Kilbatti Rasuluy faktehtan xarbik geddaamahaay le dabcike duffumeh yan ayyuntahaay faddimah yan cokol aboonuhuy mece mabittoh eglaalilli xattiimakaay taamah addat geytimaanah yaninimke British Embassy faddimah yan cokol abtuhuy rubtehtan ergahaay faddimah yan addafakootuy abeenih yaninimke duffumeh yan ayyuntataay gufni akah aban innaake faddimah yan cokol aboonuhuy tekkehtan gufney kinnihtanimey rakakekaay Cawwalayla Kalaluke maaciddih kibaalisoh tadderah kutbeh budhakaay naharsi kakkawisoh Mihratli Gifta Maaxi Cali tannalay caddoyse. Aarah kaha bahnehnanimi British Embassy, way kaadu Ingiliz Embassy maraya Cafar addala away yanih yan xaalatke, Cafar ummatta ille tanihtan Kilbatti Rasul yanih yan xaalatke, TPLF junta arkakisa Kilbatti Rasulu abtehtan, esattakake abiti ummattal bahtehtan tacbiyaay balloonuke, aarahal yanih yan marah kaadullaaka, tanim ummatta xaalat geyaana gidike keniyaay siddigeenimih taamaay, kennihi a ummatta mangoh yan dera haktemete, elle meeteni yaninnaake, akkel kaadu elle yaninih yanin xaalata, Samarak bahakin haynehi, yanih yan xaalat sinnih intih yablenik gidihi, ken bahnehi, maxaa indeki Samaral mangom presentation abne, yanih yan xaalat keni horsneh immaya, kaadullaaka, akkel tanihtan okkek duffumeh tanihtan ummattaya, yanih yan xaalat wagitaana gidihi, akki ken bahnehi yaanamih tiyaay. Amarak kaadullaaka away kenik cambalnahnanimi, xaalat TPLF arkis Cafar ummattal bahtehtan xaalat keneysu bullaay. Amarah kaadullaaka, faddimtahtan xatu kaadullaaka, caalam ummattat nihay siddigeenim kaadul ke, tonnah kaadullaaka, sinni xaddolu, maxaa usunu, mangoh yan gaddagabatli marakinni missabbitihi, xatuuta, a ummatta duffumteh yaha, xatulle ruubaana gidihi, ke, yanih yan xaalata, caalamal Cafar ummattat takkehtanimi, yay siddigeeni gidihi, yaanamih tiyaah. Baadoh caddoloy dissinteeh tinih tana agaarad komishiinihiy doorinteeh tinih tana adoytitey isinni taamah derkekiy cur kakah yawcen innah keeniley esseren. Adafakut Maxamud Cali kabbeno. Baadoh caddolo diseenih yanini walala agaaradih gudgudih komishiini isinni taamah derkeke curriinol akah taamitan innah keenili esserene. Icobbiyah caddolo diseenih yanini walalaki agaarad komishiini curri akkuk keenil yanih yan ummattam mascuuliyateki taamad derkeke elle faddintannal akak yawceenim faddintam ummattah awlaytitih malah budah afateynah yan gifta taaggasi caafoy kassiisi. Afateyni Icobbiyah walalaki agaarad gudgudih komishiinih cimboh taamah aysa dhaadhagiyyih barnaamij elle gedseenih yanini waktile keeni tabeh yan kassisi kinni. Doolat gedsitih bolootika baadoh kamo akke waytaamih sababah komishiin baadoh agaaradih walalih mascuuliyatih sacoolinnay daffeeseenih yaninih maybalaalacah gedsitilom mascuuliyatal cur akkuk aydaadi taama akah taamitan innal keni kassiise. Baadoh caddolo walal gudgudut tanggaleh tana bolootikah anaakarah missoynaani inkim kinnoonoh yaniinimi yiysiddige. Walal agaaradih gudgudu ummattahim kinniimih taagah nummaak tana madaca akak cambalsintam ummatta kinnih tanim ummattah awlaytitih malah budaka afateynah yan gifta taaggasi caafoy caddoose. Komishiin ekraaro ayyaacuk taamah culoonuh ummattah caylaake biirom mansoofa akah keenih duudusani innah maaliyah malaakluk walalak faddimah yan baajete keeni hoonu waanah yaniinimi warase. Komishiini gaabooseh yan Porofeesere Mesfin Araaya isinnil tan derkiki mascuuliyatak yawcoonu duudaanah yaniinim ratteemaamike gersi dagorteluk dhayyowak taamitoonu waanah yaniinimi caddoose. Takka himmay taamat gabah culsi keenik yakke kaatekkek isinni fadootul caboonu waanah yaniinimi kassiise. Cafarak manggafarrattimah telefizhiinik abbuk sugten daaga magdit yadiyeh yoluk buk mace kassoonay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.